Selim Selim kuvanayık. Selim Selim bir oynayık. Aynalanın bere tamaşa. Birge oynap gönül deneyik. Selim Selim kuvanayık. Selim Selim bir oynayık. Oynayık şı. Dostluğumuz aşıramaz bizden. Şarlaymaz elimde. Dostum benim sen gelip durmağın. Dalay kızıqtı kürümez birge. Sekirip de oynaymaz. Kümülden de şırkaymaz. Şükürimiz sekirimiz. Gel dostum kuvanayık. Selim dostum deyimin men sağan. Kuvanam yeger kelse. Kurtuşkan men panda, alstan kelgen dost. Birinci bölüm. Алға! Достар, мені күтсеңдерші! Тоқтаңдар деймін! Сәлем! Сәлем! Sen kimsin? Panda? Oho, al men kurtuşkanmın. Tanışkanıma kuanıştımın. Munda kalay geldin ayç. Şaması sen şay içkendi jaqsı göresin, ha? Ala qoy. Sorpadan dem tat. Ala qoy. Berekeldi. Bəli. Үйің әдем екен. Мен де саяққа жасағанды жақсы көрем. Шіркін, сенің үйіңе барып көрсем ғой. Хо-хо. Хо-хо, рахмет. Хо-хо. Менің пандам. Пандам қайда кетті екен? О? О? Оста. Хо-хо.
Ayandamdı taup bergenin jaqsı boldı. Rahmet, sau bol. Ho-ho! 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 Келе жатырмын. Көр чыкан кайда? Көр чыкан жоғалды. Көр чыкан кайда кетти экен? Бул теледидар, оның ішінен шығып қашып кету мүмкін емес. О? О! Хо-хо! Сені таптым ау. Ой, эй, көр чыкан теледидардан шықты. Не? Қайда ол? Қайда? Sen teledidardan kalay şıktın? Teledidardan? Men seni tavu alu üşin sonau alıstan geldim. O? Meni mi? Kanday tamasha. Meni ne üşin izdegeniñdi bilmeyim, bırak hoş geldin. Akırı seni taptım au. Ho-ho, men sonday kuanıştımın. Ya. Ay, ne bolıp jatır? O, tatlı bäliş. Бұл саған. Ол бәліш алып келген бе? Керемет қой. Бұл менің үйім. Көрдің бе қандай әдемі? Таңдар, мұнда екі көрчіқан қайдан келген? Бұл қалжың ба? Ол шынымен теледидардың ішінен шықты. Еее! Күшт!
кішкентай көртішқан теледидардан шығыпты. Ол енді пантамен ойнап отыр. Бәрі дәл солай болды. Сөйтіп, мен осы мекенге келіп, ақыры сені тауып алдым. Хо-хо! Осында қал, бізбен бірге тұр қымбатты досым. Осы күннен бастап, алыстан келген көртішқан осы мекенде тұратын болды. Көртішқан пандамен және басқа да жануарлармен достасып кетеді. Олардың шытырман оқиғалары енді басталады. Көртішқанға арналған мереке. Екінші бөлім. Хо-хо! Хо-хо! Қайдасың? Хо-хо, қайдасың? Көртішқанға арналған мереке. Тосын сый бола ма? Тосын сый болады, тосын сый болады. Достар, біз көртішқан досымызға мерекелік кеш ұйымдастырамыз. Және бәріміз? Естіп қойса, тосын сый болмай қалады. Бұл көртішқан үшін тосын сый болу керек. Көртішқан біліп қоймасын. Әйтеуір көртішқан естіп қоймаса болды. Маған арналған мерекелік тосын сый ма? Мен өзім арналған мерекелік кеш туралы баяндайын. 500 жыл бұрын аяқтадым ба? Сіз 500 жыл бұрын деп бастап едіңіз. 500 жыл бұрын дедім бе? Ендеше әңгімемді аяқтайын. Назарларыңа рахмет. Ия, біз сиқыр көрсетейікші. Ия, ия. Фокус, фокус. Біз өз қойылымымызды көрсетейік. Шеттерінен өнерлі екенсіңдер. Ал мен не істейм? Кунг-фу, кунг-фу. Ия, кунг-фу. Рас па? Бұл көртішқанға ұнайды. Кунг-фу. Кунг-фу өте қиын өнер. Ендеше мен дайындаламын. Мәссаған. Қарға достым, сен әнді керемет шырқайсын ғой. Ән салмаймын, қар. Рахмет. Менікі, менікі. Жылама енді ашық ауыз. Біз көртішқанға арнап мерекелік кеш ұйымдастырамыз. Біз көртішқанға арнап мерекелік кеш ұйымдастырамыз. Маған айтпаған ба? Мені мерекелік кешке шақырмаған ба? Қаппәлем, тұра тұрындар, көрсетемін сендерге. Ха-ха. Түлкі мұрза, сәлем. Сендер көртішқан қарнап кеші ұйымдастырып жатыр деп естірім. Тыныш, бұл тосын сый ғой. Түсінікті, азық түлік молынан болатын естен кетпес кеші ұйымдастырайық. Оған бұл кеш ұнауы керек. Ия, дұрыс, мен оған кунг-фу өнерімді көрсетем. Көп жаттықтым, бірақ онша шықпай жатыр. Бұл мүмкін емес. Хо-хо, сен кунг-фу шеберсің. Мінекей, байқап көр. Шынымен бе? Ұрып көрейін бе? Ия, қане өнеріңді көрсетші. Қанекей. Ауырып тұр ма? Сен өте мақты екенсің. Шынымен де қолымнан келеме? Әрине, ал енді цигун тәсілін байқап көр. Цигун? Ия, қанекей. Міне, осылай.
Amansın ba tülkü? Ya, bari tamaşa boldu. Mäs sağan, negizi men bar goy kungfu şeber ekenimdi bilmeppin. Ay, toqta. Kungfu şeber, küşüngdi basqa jımsama, küş jigerinti kortışkanga körsetesin. Dırıs aytasın. Rahmet tülkü. Bugün men kortışkan dosımdı tañqaldıram, kolumdan gelen. Бәрі маған арнап кеш ұйымдастырып жатыр. Мен де оларға тосын сый жасауым керек. Саған мен көмектесе салам. Қалай? Маған жолыққаның жақсы болды ғой. Бірақ мерекеңе келе алмайтыным өте өкінішті. Өкінішті екен. Бірақ саған мына сыйлықты тарту еткім келеді. Алла ғой. Бастаймыз. Алахай. Біздің елге қош келдің, көршіқан. Тосын сыйымызды қабыл ал. Әрекелді! Ал енді хо-хо, кунг-фу өнерін көрсетеді. Еще басқа өнерімді көрсетейін. Цигун. Қорқпаңдар. Қаттырмайым. Ой. А. Ой-ой-ой. Сен неге ұшып кетпедің? Алысқа құлап кетуің керек еді ғой. Қызық екен. Бір күннің ішінде кунг-фу шебері болу мүмкін емес. Көршіқан, ренжімеш, кунг-фу өнерінен хабарым жоқ екен. Сені де ұятқа қалдырдым. Маған сенің өнер көрсеткенің ұнады. Өте көңілді болды. Көңілді дейсің бе? Рас па? Қараш, бәрі мәз-мейрам. Рахмет, көршіқан. Саған рахмет, хо-хо. Қап, қырсығай. Мерекенің шырқын бұзайын деп едім. Болмай қалды ғой. Мейлі, мен әлі көрсетем сендерге. Барлығыңа көп рахмет. Мына торты сендермен бөліскім келеді. Көңілді кеш үшін көп рахмет, достар. Мына тәтті торт үшін түлкіге де рахмет. А? Бірақ сол түлкі мені кунг-фу шеберісің деп алдап кетті ғой. Әй, бұл жарылғыш зат қой. Достар, қаштық! Қаштық! Ой, ой! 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 Хо-хо, мында лақтыр. О! Қандай әдемі. Әдемі. Мәссаған, от шашу әдемі екен.
Және тәтті. Бұл естен кетпес кеш болды. Рахмет, Хохо. Рахмет сендерге, достар. Арамызға қош келдің, Көртішқан. Көртішқанның жаңа үйі. Үшінші бөлім. Алақай, тағы білесің. Ау. Көршіқан, біз көршекенбіз. Ай, сені жаңа үйіме қонаққа шақырам. Мәссаған, қандай әдемі. Бірақ, саған көп есік керек екен. Жоқ, рахмет. Маған бір есіктің өзі жетеді. Өзің біл. Әйтпесе, көбірек үн қасып берейін дегем. Айтпақшы, саған керемет сыйлық сыйлайын ба? Әрине. Қазір алып келем. Өй, мен қай жерге келдім? Қап, өз есігімді таба алмай қалдым. Хо-хо! А, мынау саған. Маған, Мәссаған, сен осында қалатын болдың ба? А, иә. Ха, қандай тамаша. Ендеше мен саған ең керемет сыйлықты сыйлаймын. Рас па? Рахмет. О, сыйлығыңды тезірек көргім кеп тұр. Жарайды, мен шаруаларымды бітіруім керек. Сау бол. Сау бол. Сонымен, досыма не сыйласам екен, а? Қоныстойыма кел. Қоныстой дей ме? Тамаша. Ендеше саған үйіңнің сәнін келтіретін бір зат сыйлайын. Қоныс тойға келіңдер. Ха-ха-ха. Көртішқан үйіне қонаққа шақырды. О, Мәссаған, атамызға айтып барайық. Көртішқанға сыйлық дайындау керек. Ай! Көртішқан бәрімізді қоныс тойға шақырып жатыр. Көртішқан бәрімізді қоныс тойға шақырып жатыр. Көртішқан бәрімізді қоныс тойға шақырып жатыр. Мойныма тағатын көбелекті күйе жеп тастапты. Енді қонақтарды қалай қарсы алсам, а? Қап, әттеген ай. Есік қайда кеткен? Көршіқанға пайдалы, әдемі, ыңғайлы әрі жылы нәрсе сыйлауым керек. Ой, үнемі ұйықтап қала берем. Бәріне осы мына төсек күнәлі. А? Төсек? Әрине, мен көршіқанға ыңғайлы төсек жасап бере алам. О, әдемі көбелек екен. Көбелек, көбелек, өтінем, ұшып кетпеш, өтінем. Көбелек, ұшып кетпеш, өтінем. Ұшып кетпеш, көбелек. Тоқта.
Ой, мені бамбукқа қарап отыра береді деп ойламаңдар. Мен бамбуктан түрлі бұйым жасай алам. Ай! Ай! Мен тамаша төсек жасап қоямын. Я, бұл табылған ақыл екен. Мен жасаған төсек жұмсақ, жылы, әрі ыңғайлы болады. Ой. Ой. Ай. Алақай! Жасап болдым. Көрішқанға мына сыйлығым ұнайтын шығар. Оста, бұл тарақ саған. Ағаштан жасалған тарақ. Саған сыйлығым ұнаған шығар, иә? Рахмет. Тамаша екен, өте әдемі тарақ. Көрішқан, мына үлкен әрі дәмді сыйлық саған. Рахмет қоян. Үлкен сәбіз, үлкен сәбіз, үлкен сыйлық. Көлемі бойынша салыстырсақ, біздің сыйлық бәрінен де әдемі. Бұл 500 жылдық шабдалы ағашы. Ағаш әр 500 жыл сайын жеміс пе? Көртішқан, егер шабдалыдан дәм татсаң, өмір жасың ұзақ болады. Солай ғой, ата, иә? Енді солай ғой. Не айтайын деп едім? Көп рахмет, достар. Мен өте бақыттымын. Көртішқан, хо-хо қайда? Қазір... Керемет шықты. Ой. А, менің сыйлығым. Хо-хо, сенің сыйлығың осы ма? Иә, енді солай ғой. Көртішқаның бамбук жемейтінін ұмытып қалған шығарсың. Жоқ, негізі мен... Хо-хо. Маған дайындаған сыйлығың осы ма? Енді көртішқан, мен саған ең жақсы сыйлық сыйлағым келді, бірақ... Маған сыйлығың өте ұнады. О, рас па? Осы сыйлығым ба? Иә, бұл бұрын соңда алып көрген ең тамаша сыйлық. Алақай! Көршіқан бізден бірге тұратын болды. Алақай! Тұзақ. Төртінші бөлім. Қандай тамаша күн. Бүгін не білдірсем екен? Дай. Алақай, тағы бір есік. Сәлем, түлкі. Сені жолықтырғаным жақсы болды.
Ой, тұра-тұр. Мінекей, дәмді сәбіз алғыс айтпай ақ қой. А? Не дейді? Мына сәбіз кімге керек дейсің? Ау, анау немене? Сонда бұл сенің тағы бір үйің бе қоян? Қап! Бұл шұңқыр екен ғой. Үлкен ор! Неткен үлкен, жақсы болды ғой. Мінеке, тағы да кішкене. Тамаша, мен керемет тұзақ құрып қойдым. Осы орға қанша жануар құлап түсетінін тезірек көргім келеді. Алақай, қызық енді басталады. Үлкен ор екен. Түлкі тұзақ құрыпты. Түлкі тұзақ құрыпты. Түлкі тұзақ құрыпты. Түлкі тұзақ құрыпты. Әй, шымшық, үніңді өшірсең, саған шылаушын басып берем. Мұна тұзақты түлкі құрған ба? Қызық емес, мүлдем қызық емес екен. Ешіміз пісіп кетті. Хо-хо, ойланып кеттің ғой. Сол тұзақ ойыннан кетер емес. Егер сол тұзаққа түссем, шыға алмай қаламын бәлде секіріп шам ба? Тұзаққа әдейі барып түспейтін шығарсың. Хо-хо, не істеп жатырсың? Тұзаққа түсесің ғой. Қорықпа, мен бір амалын таптым. Таспақа, мен айтқанда арқанды лақтыр. Келістік пе? Енді қорықпайсың ғой, ә? Хо-хо, бұл қауіпті ғой. Қараш, көртішқан. Қорықпаңдар, мен секіріп тұрмын. Бұл тұзақ емес екен. Хо-хо, қараңдар. Мен биікке секіре алам. Алақай. Ақыры Хо-хо орға түсіп тұнды. Қараңдар. Хо-хо, жағдайың қалай? Хо-хо. Ой. Мәз емес, бірақ тұзаққа түсер алдында мен жақсылап тұрып секіріп алдым. Бұл кәдімгі шұңқыр сияқты. Ал, таспаққа, арқанды лақтыр. Жарайды. Әй, таспаққа, саған арқаның екі үшін да таста деген жоқпын ғой. Мен таспаққамын ғой. Сен сияқты ақыл демес бі. Қап, бір үшін ұстап тұруың керекет ғой, а? Үй! Бұлай ма? А? Иә. Хо-хо, саған көмектесейін. Үй! Ай! Керек жоқ. Мен өте ақылдымын. Бұл тұзақтан өз күшімен шығалам. Негізі, менің бір жақсы жоспарым бар. Хо-хо, мұқтап ұста. Саған көмектесейік, ұстадыймын. Мұқтап ұстадым. Қане, тартып алыңдар мені. Жарайды, қазір. Таптым. Сендердің істеріңнен өрмелеп шығам. Біз құлап барамыз. Құлап барамыз. Хо-хо, саған көмектесейін бе? Хо-хо. Керек жоқ, бір амалын таптым. Я, мен бір амалын таптым. Біз бір-біріміздің үстімізге шығаламыз ғой. А? Ай, бізді езіп жіберетін болдың ғой. Ай, мен мұқтаман. Шыңқырдан сендерді мен шығар алам. Егер шымшық тәте осында болса, бізге көмектесетін еді. Түлкі тұзақ құрды. Түлкі тұзақ құрды. Шымшық тәтей, шымшық тәтей. Түлкі тұзақ құрды. Үндеме, үндеме, қайдағын айтпа. Түлкі абайлашты. Түлкі абайлашты. Бұлай тұр. Тұр алдыңда, шымқұр бар. Сендер де осындасындар ма? Тұзағыма түскен екенсіңдер ғой. Әй, өзгеге орғазба өзің түсесін дегенді ұмыттың ба сен, түлкі? Мен талай рет тұзақ құрдым, орғаздым. Сондықтан
aldın alan bunu. Olacağını ölemappın da. Karanğı tüspey durganda üyge qaytmasaq atamız renjeyt. Körtüşkan, endi biz birge oynay almaydın siyaqtımız, a? Raspa, nelikten? Körtüşkan, sen nege tüsün? Endi sen de şıqa almaysın qoy. Menin ın qazalatınımdı ұmıtıp kettin der mi? Bunu yetirek nege aytpadın? Hoqo'nun talay josparı boldı. Bul şınqırdan özüm şıqalamın degen. Menin oylap tapkan josparım mınaday. Biz yer astı jolda birge qazamız. Men qazalmayım, eskert qoyayın degem. Mına ordu sonda kim qazat? Şaraydın, kerek bolsa sendirge kömekteseyin. Bastayık. Ya. Ske girsek. Onga. Endi joqarı. Joqarı. Aldına qarasaŋ. Qana şıldam. Ermeymiz. Qana. Şoğar. Dostlar, askbay kazındar, şalis almaya girem. Toktanlar, men taspaqamın oy bayağı kazam. Sen derde kuğum jettim. Ülken tas bizge bögöt bolıp tır. Endi mına jerden eş kaşan şıqalmaymız. Jajak, sendirmen birge kalatın şayım jok. Üyge qaytkım keledi, üyge. Bul jay gana tas koy, olmağan kedergi bolmaydı. Üyge qaytkım keledi, men. Üyge qaytam. Ey, kajeti jok. Hey. Bul jer ştınağan siyaqtı. Oho, tispe. Biz üyimiz geçetip kaldık koy. Kaneki, yetmey. Bärimiz şabılayık. Dağı, tartıklar. Kaneki. Kane. Достар, амансыңдар ма? Эй, түлкі қайда кетті, а? Түлкі есіңді жи. Эй, түлкі. Ой. Эй? Кәне? Кеммен? Түлкі, осы сенің басың болмаса, біз сол жерден шыға алмас едік. Бұдан былай бізге ор қазушы болма. Тұзақ, тағы да ойнайықш. Жоқ, бүгінге осы да жетер. Түлкі қазған орнына өзі түсті. Түлкі қазған орнына өзі түсті. Қазған орнына өзі түсті. Кесірткенің құйрығы. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бесінші бөлім. Көршіқан, осында медің. Сәлем, Хохо. Көңілдісің ғой. Мен самокатымды жөндеп алдым. Қалай екен? Өте керемет, жарайсың. Кел, Көршіқан. Бірге самокат теуіп көрейік. Алақай, қалай екен, саған ұнап жатыр ма? Иә.
Bırak, biz kalay toktaymız. Ha? Oy, tejegişke basıdı umutup etpin. Bugün kelimet otırıs bolat, soğan jaslap dayındalım kerek. Joldan bulay tülkesip ke! Jağdayın kalay körtüşkan. Aman siyaqtımın, sonda biz bireudi qaqıp kettik be. Мен абдан қорқыттыңдар ғой достар. Қайта еш нәрсе болған жоқ. Себебі мен өте батылмын. Басқа кесіртке болса баяғыда. Сенің құйрығың. Қимылдама. Мен саған алғашқы жәрдем көрсетем. Тыныш. Қорқпа. Кесірткелерде ондай болып тұрады. Құйрығымыз түсіп дұшпандарды солай алдаймыз. Көп ұзамай жаңасы өсіп шығады. Мәссаған. Көрдіңдер ме? Қап. Енді отырысқа. Қалай барам? Сауық кешіне мұра тұрым, мен барсам ят емес пе? Енді қайттым. Амал жоқ үйге қайттым. Енді қалай барам? Ай, тұра тұр. Кесіртке, мен саған жаңа құйрық тауып берем. Ол бұрынғысынан да әдемі болады. Не? Жаңа құйрық дей ме? Иә. Орманда еркін жүрем ғой, бір амалын табам. Көрт шыққан маған көмектесесің бе? Иә. Міне қара құйрық. Ол бамбук ағашының гүлдерінен жасалған. Ол әдемі ғана емес, иісі де керемет. Иә. Иісі жақсы екен. Гүлден жасалған құйрығы өте әдемі. Мен сауық кешінде ең әдемі кесіртке болам. Сау болыңдар, достар. Кездескенше. Керемет ойлап таптық, ә? Иә, табылған ақыл екен. Не болды? Не болды? Қараш, гүлдерге аралар емелеп алыпты. Кесіртке, неге соңымыздан жүгіріп келесің, ә? Кешіріңдер, қорққан кезде не істеп не қойғанымды білмей қалам. Ой! Қап, бір күнде екі құйрығымнан айырылғаным өкінішті. Әттеген ай, сен уайымдама, мен тағы бір нәрсе ойлап табам. Бұл жолы өкінбейсің. Қарада тұр. Рас па? Мінекей. Саздан жасалған құйрық. Оған кез келген пішін беруге болады. Ха? Қалай? Бәлі, пішінін өзгертуге болама. Жақсы болған екен. Көп рахмет сендерге. Сау болыңдар. Сау бол. Сау бол. Сау бол. Ой. Бұдан да тұқ шықпады. Ия, құйрығың су болып қалыпты. Қап. Еңсеңді түсірме. Мен таптым. А? Мінекей. Мынауын кішкентай ғой. Оны үрлеуге болады. Міне, қараш. Бұл қауіпті емес пе? Қауіпті емес. Тағырлы түсу керек. Бүгін сен сауық кеште ең әдемі кесіртке боласың. Ол осыншама үлкен болмау керек. Мүлдем мұңғайсыз ғой. Мені төмен түсір. Жерге түскің келеді. Көмектесіңдер. Кесіртке. Көмектесіңдер. Қолдан келгенше көмектестіңдер, одан да мен үйге қайтайын. Біздікі дұрыс болмапты, кесіртке әбден ренжіді. Иә, бір амалын табу керек сияқты. Ендеше біз құйрықты құтқару операциясын жариялаймыз. Сендер бізге көмектесесіңдер ғой, ә? Сендер нағыз досыңдар. Ha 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 ha
Бұл сенің жаңа қырығың. Тағы көрші. Мынау ма? Оо, өте әдемі көрінеді екен. Сендерге ұнады ма? Тамаша. Рахмет. Бұл әлемдегі ең әдемі құйрық. Оу, ең әдемі. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, тоқтаңдар деймін. Не дедің? Бұл ең әдемі құйрық дедім. Қойшы, бұл қаймазаң. Бас сөз, әлемде менікінен асқан әдемі құйрық жоқ. Мына құйрық сымақты. Маған бер, армандапсың. Кесірке, қашай песе түлкі құйрығыңды тартып алады. Мен шөл даланың жүрігімін, мені қуып жет алмайсың. Мәссаған, бұл құйрық ауыр екен. Қазір сені ұстап алам. Ай! Мені қашып құтыла алмайсыңдар. Осымен ойын бітті. Тоқтаңдар ғане. Ұстаңдар! Ұстаңдар! Ал енді кімнің құйрығы әдемі екен? Кесірке, сенің құйрығың! Ештең етпейді. Құйрығымнан айырылсам да, бастысы өзіміз аманбыз. Ештең етпейді, сен сылаған құйрығы әдемі. Есірке, қараш сенің құйрығың! Ол қайта өсіп келер! Мәссаған, өзім тіпті байқамай қалыппын ғой. Енді сен қайта сауық кешіне бараласың. Жоқ, сауық кешіне жалғыз бармаймын. Менімен бірге жүріңдер, достар. Табылған ақыл. Алақай. Алақай. Кеттік. Рауық, 6-шы бөлім. Сен бір түрлі қыз, балмұздағымды тартып алып, орындығыма отырып алыпсың ғой, түс қане. Үшке дейін санайым, түс деймін. Бір. Екі. Қуалама мені. Қуалама. Кет. Кет деймін. Аулақ кет деймін менен. Көртішқан, мұна қысты қуып жіберуге көмектеші. Ой!
Sen ıstap olam. Qayt beri. Qayda kettin deyim. Ay. Hey. Ay. Ay. Sonda bul kim boldu eken? Bilmeyim. Qarnaşqan bolar. Qaraş özü öte arıq eken. Mässağan. Ya, özü öte arıq eken. Міне қараш, қанаты да сынық. Ендеше оған көмектесуіміз керек. Дұрыс. Қазір байқап көрейін. Сонда сен оған не болғанын білесің бе? Ол жарақат алған ғой. Жаттығу жасаса жазып кетер. Жерін ауыртып алма. Одан да дәрігер шақырғанымыз дұрыс болар. Ей, тоқта! Сенде дәрі-дәрмекте жоқ қой. Тоқта, мен дәрігермін. Оған көмектесе алам, ол жазылып кетеді. Ой, маймыл атай, мына қыз жарақат алған. Сізде дәрі бар ма? Тыныш, атамыз ұйықтап жатыр. Мінекей, дәрі-дәрмек салатын қобдиша, керегін алсаңдар болады. Досым, саған не болған? Айтшы. Көрмей тұрсың ба? Оның қанаты сынық. Мен одан сұрап едім ғой. Қазір жүрек қағысын тыңдап көрейін. Не болды? Жүрек соғысы жоқ. Енді не істейміз? Оған шұғыл көмек керек. Енді қайттік. Сен не білдірдің? Әй, мұның не? Оған осылайша көмектескім келді. Дәргерлер кейде солай көмектесет. Ал енді жарасын таңып қою керек. Мүмкін халық емімен емдеп көрсек қалай болады? Табылған ақыл. Арқасына банк қояйық. Жоқ. Ендеше біз ине салып емдейік. Ине көмектесет дейсің бе? Мүмкін ең алдымен оны тексеріп көрсек. Беті қызыл, терісі ақшыл. Тыңдаш. Тынысы бір қалыпты, терең тыныс алады. Қай жер ауырады екен? Мына жерің ауырама. Жауап бермесең ауырмайды деген сөз. Қазір тамыр соғысы бір қалыпты. Тамыр соғысы анық, бәрі дұрыс. Қане, ал қазір ине саламыз. Сонда ол тез жазылып кетеді. Сөйтіп, ол үйіне ұшады. Ия, солай. Кәнеке, көршіқан. Білесің бе, мына жер ыңғайлы сияқты. Мен көмектесіп тұрам. Мына сүйегі сынған сияқты байлаш, сынған сүйек. Бұл менің қателігім, енді жалғастырамыз. Біз жапсырма пластыр қолданамыз. Есіңді жи, есіңді жи. Қанеке, есіңді жи, есіңді жи, қане. Электр заряд, қане. Мен сені сағынатын болам. Ә,
Мұның не сенің? Дәмдісін ай! Білесіне, сүйегі бамбук ағаш сияқты екен. Қалайша бамбук? Сонда ол, қане, маймыл атайға барайық. Маймыл атай! Я! Не болды? Бұл ақайлар бұл құс емес қой. Бұл бат бірауық. Солай ма? Жасай. Кездескенше. Бізге тағы келіп тұр. Кездескенше, батпырауық. Алтыншы бөлімнің соңы. Құшақтасу күні, жетінші бөлім. Достар, қанекей ағаштың қасына жиналыңдар. Көршіқан, естідің бе, ағаш жаққа жүгірейік. Не үшін? Білмейм. Бәрі ағаштың қасында жиналып жатыр. Сенше, барасың ба? Өзімде сол жаққа бара жатырмын. Мен таспаққамын, сондықтан баяу жүрем. Тиан, Тиан, керемет көрініп тұрсың. Рахмет, күтініп жүріге тұрсам. Сонау алыстан келген досымыздың құрметіне бүгін біз құшақтасу күнін ұйымдастырамыз. Рахмет, көп рахмет, барлықтарыңды құшақтағым келіп тұр. Көршіқан, біздің мекенге қош келдің. Рахмет. Ауырттың ғой, Тиан-Тиан, мені инелермен пісіп алды. Ренжімеш өтінем, осы инелеріме бола мені ешкім еш қашан құшақтаған емес. Тиан-Тиан, тоқта! Құшақтасу күнін бірге атап өтуіміз керек. Қанеке, мен таптым. Жүріңдер. Жүріңдер. Бәрі
kayda gitken? Men kele jatırmın, meni kim kuşaktaydı eken? Selim tülkü, kelşi seni kuşaktay. Biz kuşaklastık ba. Ne oldu? Bu men can can. Мінекей, енді құшақтасуымызға болады. Тиян-тиян, қалай саған, ұнады ма? Балшықтым көп екен, еш нәрсе сезбей тұрмын. Жарайды онда, ендеше басқа малын тауып көрейік. Енді дұрыс болу керек, қане? Хо-хо, қайдасың? Хо-хо, хо-хо. Қазір. Міне, тамаша. Ой, қазір, міне, осы жолы бәрі дұрыс болады. Мен тоқтай алмаймын. Маған өкпелемеңдерші, одан да құшақтаспағанымыз дұрыс. Жыламашы, Тиян-тиян, саған ешкім ренжіген жоқ, біз бір амал табамыз. Менің ойым мынандай. Тиян-тиян, сен шаш қойысыңды өзгертін келмей ме? Білем, бәріне осы тікенектерім күнәлі. Маған көмектеспесеңдер де болады. Мен достарымды ренжіткім келмейді. Ай, түк шықпады. Еңсеңді түсірме, мен таптым. Ай! Ай, бұл жер ыстық екен. Ай, мен шөлдедім. Мінекей, ше ғой. Ой, керемет. Осы сыйлықты Тиян-тиянға апарып берейік, а? Ай! Мұныс нес, иісі жаман ғой. Дегеніміз осы ғой, хо-хо. Ай, үй. Хо-хо, мен таптым. Ха-ха, шынымен де дегенімізді таптық. Қанеке, бұны Тиян-тиянға апарып берейік. Қоқы мен көртішқан Тиян-тиянға сыйлыға келе жатыр. Ағаштың қасына жиналыңдар. Бәріміз ағаштың жанына жиналайық. Жылдам, жылдам! Сыйлық дейме? Ол мені түкенектермен жарақыптады. Ол асай Тиян-тиянға сыйлыға келе жатыр ма? Бұл не масқара? Сен бісің? Тиян-тиян, келш, біздің саған сыйлығымыз бар. Рахмет, бірақ... Келсеңш, сыйлық сағанын айт, а? Сәлем, түлкі, Тиян-тиянға арнап әкелген сыйлығымызды қараш. Бұл сыйлық саған емес, Тиян-тиянға. Білем. Бірақ құшақтасу күнінде кірпінің түкенектерінен бәрінен де мен зардап шектім ғой. Кел, ендеше сені құшақтайын. Рахмет, бірақ сыйлық алғаным әлде қайда дұрыс болар еді. Түлкі, тоқта! Бұл не? Бұл не деймін? Бұл не? Бұл кактус, оның түкенектері бар. Шөл далада оның шырынын ішсең болады. Қа, мұнысы несі тағы? Не? Бұл не? Ой, бұл жеміс қой. Дуриан деп аталады. Оның қалай аталатыны қызық емес.
Ауырып тұр. Ой-ой-ой-ой, ауырат, ауырат, ауырат. Ауырат. Ауырып барат. Оның түкенекті қалың қабығы бар. Иісі де жаман екен. Бірақ ол өте дәмді. Ауыз тиіп көрш. Өте дәмді екен. Тәтті-тәтті ме? Ал бұл үшінші сыйлығымыз. Әкел бері. Бұл раушан гүлдері гүлдің түкенектері болса да ол өте әдемі. Біз сені құшақтай алмасақ та, сен біздің ең жақын досымызсың. Иә, дәл солай. Рахмет, рахмет, достар. Сендер маған тап беріңдер, қазір көрсетем сендерге. Түлкі, сенің өкпелі екеніңді түсінеміз бірақ. Түлкі мен Тян-Тян құшақтасты. Қараңдар. Ауырттың, ауырттың. Көмектесіңдер. Сыйлықтарың да керек емес. Енді қарай сендермен ойнағым келмейді. Тоқта, Түлкі. Қайда кеттің? Жоламаңдар маған. Ренжімеш, сені ренжіткім келген жоқ. Тян-Тян, не болды? Бәрі дұрыс. Рахмет, мені жан достарың санайтындарың қандай жақсы. Иә, біз сені құшақтай алмасақ та сен біздің досымызсың. Жеттім ау айтыр. Қане кімді бірінші құшақтай? Алдымен мені. Менің тікенектерім бар ғой. Сені ренжіткім келмейді. Сенің тікенектерің болса, менің сауытым бар. Қане кен, сені құшақтайын. Жетінші бөлімнің соңы. Қауын. Сегізінші бөлім. Көрчіған досыма тосын сый жасағым келеді. Қоқы досыма тосын сый жасағым келеді. Көрчіған, мен қауын егіп өсірдім. Арам шөбін жұлып, су құйдым. Қауын пісті, енді оны саған сыйлағым келеді. Мынау саған. Жоқ, бұл саған. Саған. Қауынды малап кетті, қауынды малап кетті, қауынды малап кетті. Ай! Ұста! Тоқта деймін! Қауын! Мен сондай әдемімін. Мәссаған, бұл қауын ғой. Тәтті қауын! Тәтті қауын! Қауының түкені бар! Қауының түкені бар! Қауынды ұстаңдар! Ұстаңдар! Қояндардың басты мақсаты көбірек үн қазу. Көмектесіндер! Көмектесіндер! Көмектесіндер!
Көмектесіңдер! Қоян досым, қауынымды тауыпсың, рахмет саған! Ол біздің үстімізге құлады, қауын біздікі! Жоқ! Қауын тура маған қарай домалап келді, есігімнің алдына өзі домалап келді. Қауын менікі, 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 менікі. Офы, көртішқан, келгендерің жақсы болды. Мұна қауынды қайсың бірінші көріндер? Енді, негізі қауынды ең бірінші көрген? Мен! Ендеше қауынның қай жақтан домалап келгенін көрген шығарсыңдар? Жоқ, мен көргем жоқ. Менде. Бізде? О, бірақ мен, мұна... Әтті қауыннан ауыз егім кеп тұр. Ха, мен бір амалын таптым. Қауынды бәріміз бөліп жейік. Бөліп жейміз бе? Алақай! Алақай! Қауын жегім келет, бізге тенге бөліп береді. Қауын жегім келет, бізге тенге бөліп береді. Жақсы, ендеше қауынды бөлейік. Алақай! Қағып кетті, қауынды түркі ұрлап алды. Қандай үлкен қауын, керемет қауын, тәтті қауын. Қазір сені жеп қоям. Не керек сендерге? Сәлем! Сәлем! Түлкі өтінем, қауынымызды қайтаршы. Қауынды дейсің бе? Қайдағы қауын? Мен еш нәрсе көргем жоқ. Әне біздің қауын? Тұра тұрыңдар, сендерге деп кім айтты? Әлде таңба басып қойып келдіңдер. Қане? Қауынды шақырып көріңдер онда. Ақымақтар. Сәлеметсіз бе? Сізге сәлем деме келді. Мінекей. Бұл не? Мұна кім жолдады? Келушілер көбейіп кетті ғой. Не болды тағы? Кешіріңіз, қолыңызды қойып жіберсеңіз. Сендер бе? Тоқтаңдар! Тоқтаңдар! Қайтыңдар! Достар, қашайық! Тоқтаңдар деймін! Ол менің қауыным, тоқтаңдар! Қауынымды қайтарыңдар, тоқтаңдар деймін. Ұстап алдым. Әкел бері, әкел. Мұнда. Ұста. Тоқта. Мен мұндамын. Тоқта, қайда кетті? Қайды кетіп қалды. Түлкі, жағдайың қалай? Түлкі, еш жерің ауырып қалған жоқ па? Қауын менікі! Қауын менікі! Ешкімен бөліскім келмейді! Менікі! Менің қауыным! Түлкі, абайла! Қауын менде! Менікі! Қауын менде! Құтқарыңдар! Құтқарыңдар! Түлкі, мықтапыста! Тасташы сол қауынды! Жақ, тастамаймын! Таста! Қауынды тастамаймын! Қауын менікі! Қауыным! Тәтті қауыным! Қауыным! Басқа қауын тауып аламыз!
Мен қолтырауынға жем бола жасадым. Бұған сендер кінәлісіңдер. Қапапа, көмектесіңдер, бұл айтымдар. Енді сендермен еш қашан ойламаймын. Ай! Мен сендермен еш қашан ойламаймын. Түсім ай. Міне, сенің құрттаған түсіңді жылып бердік. Қауын? Біздің қауын. Рахмет сізге, қолтырауым мырза. Мүмкін түлкі енді ашуланбайтын шығар. Оның бізге ренжігенін қаламайым. Қап, қазір қасымызда түлкі болғанда ғой. Тәтті қауынды достарыңмен бөліп жегенге не жетсін? Қандай тамаша? Е, әрине. Өте дәмді екен. Тәттісің-ай. Тәттісің-ай. Мына тілігін кімге беру керегін білем. Танаш. Кім болды? Шаршаттыңдар ғой. Қандай тәтті. Гүлдер байқауы. 9-шы бөлім. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Гүлдер байқауына қатысушылардың тіркеуі басталды. Гүлдеріңді ағаштың маңына келе беріңдер. Тыңдаңыздар, хабарландыру. Хо-хо, байқауға қатысатын гүл таңдадың ба? Маған барлық гүлін айт, қайсын таңдасам екен, а? Мен ең әдемісін таңдаған сияқтымын. О, оны неге құмыраға салдың, а? Гүлді баптап суғарып тұрсам, ол ең әдемі гүл болады, солай. Ендеше, мен де тезірек өз гүлімді өсіруім керек. Көмектесейін бе? Назар аударыңыздар, назар аударыңыздар. Гүлдер байқауына қабылдау басталды. Гүлдер байқауына қатысам деушілерді тіркеу басталды. Гүлдер байқауы деймін. Үш пісіратын сол сауықтың сәнін келтір аламын. Әлмен кет. Аясандаршы, мені аясандаршы. Бұлар не? Ай! Ал қалай екен? Ой! Мұнау? Мәссағам! Саған мұна гүлдің қауыз үлкен екен. Тамаша, бұл менің гүлім болады. Міне кей. Достар, мені неге құйрығымнан тарттыңдар? Ауырттыңдар ғой. Кешірші, гүлдер байқауына қатысқым келеді. Байқаусызда құйрығымды гүл қауызы деп қалдым. Көрт шыққанның гүлі бар, ал менің гүлім әлі жоқ. Гүлдер байқауы дейсің бе? Маған жолыққандарың жақсы болды. Сендерге мен көмектесейін, менің сиқырлы дәнім бар. Рас па? Қараңдаршы қалай жылтырайды. Алтын дән бе? Одан әдемі гүл өсіп шыға ма? Әрине. Жапырақтары жасыл қауыз үлкен бола ма? Дәл солай. Оны неге өзің отырғызбайсың? Енді, менің гүл отырғызғанды ұнатпаймын ғой. Жақсы болды ғой, ол гүлді сен үшін өсіріп береміз. Егер осы дәнді алғың келсе,
Оны бамбук себетіне айырбастасақ болады. Рахмет саған, түлкі. Дәнді жақсылап баптап өсіреміз. Барынша тұрсыңдар енді. Жемісін көресіңдер ғой. Тамаша. Жеңімпаз гүл үлкен құмрада өсуі тиіс. Хо-хо-хо. Топырағы да жақсы болуы керек. Ха. Дайынсың ба, көршіқан? Иә. Ха. Алақай. Сонымен гүлдер байқауын ашық деп жариялаймын. Барлық қатысушылар жиналыңдар. Балақайлар, не өсіргендеріңді көрсетіңдерші. Мінекі! Былай тұрыңдар, былай тұрыңдар! Ал, достар, сендерге гүлім ұнады ма? Сабағы мықты екен, жапырақтарды жапшасып қауызы дөлген. Өте үлкен екен. Бұл байқауда сен жеңесің, хо-хо. Мынаны барыңдар. О, не болды, маймылатай? О, гүл ашыла бастады. Ол бір тіл. Өй, мұна оңы. Сиқырлы дәнім өніп өсті. Мен байқаудың жеңімпазымын. Бұл жай қана жүгір қой. Есіме әрең түсірдім қой. Қараңдар, қатысушы жүгері өсіріп әкеліпті жүгері. Не, бұл жүгер ме? Қап! Хо-хо, хо-хо, негізі жүгері өте дәмді қой. Мен сәбізді де жүгерін де жақсы көрем. Мәс саған жүгері күл емес, сондықтан ол байқауға қатыса алмайды. Ақыр үлкен болып өскен екен, өте дәмді шығар, дәмді атып көрекші, а? Ол өте дәмді болу керек. Хо-хо, хо-хо, еңсеңді түсірме, бұл күл емес. Есесіне достарымызбен бөлісіп жейтін үлкен әрі дәмді жүгеріміз бар. Солай емес пе, қараш, қандай әдемі. Ха, дұрыс айтасың. Мә саған, қараңдар, қоянның да гүлі ашылды. Қараңдар. Бәлі, қандай әдемі. Аңқыған жұпар иісін айтсаңшы. О, меніңше жеңімпаз сен боласың. Хо-хо, осыны атап, жүгеріңді жейік, қалай қарайсың, а? Ха-ха, табылған ақыл. Сонымен бейліғы жеңімпазымыз. А? Ол? Мен ұмытқан жақсындар ма? А? Қарқпаңдар, мен байқауға қатысуға келдім. Түлкі нағыз алаяқ екен. Ол маған сиқырлы дән деп жүгерінің дәнін беріп алдап соқты ғой. Саған сұрағаныңды бердім ғой. Сабағы мықты, жапырағы жасыл, қауыз үлкен. Одан артық не керек? Бірақ бұл гүл емес. Жүгері ғой. Сиқырлы дән дегенге нағыз аңқау ғана сенеді екен. Хап. Ренжімеші. Түлкі, сен байқауға қатысам деп едің. Сонда сенің гүлің қайда? Міне, жақсылап қарап алыңдар. Өй, бұл менен алған себет қой. Ішіндегісі гүл емес. Әзірге гүл емес. Кейін ол әдемі отшашу гүлге айналады. Отшашу өте жақсы. Бірақ орманда отшашу атуға болмайды. Бүгіт жасамаңдар, бұл сауықтың сәнін келтіргін келеді. Ah!
Ошондо кайттык. Соңумдан жүрүңдөр. Түлкө, мына гүлдү өзүңө кайтарыгыбыз келет. Мәссаған, жүгерден жаңбыр жауады ғой. Міне қызық. Қарай бөр. Попкорн, попкорн. Біз попкорн жақсы көреміз. Попкорн. Попкорн, попкорн, попкорн. Оғаның попкорн өте дәмді екен. Дәмі өте. Белгі байқаудың жеңімпаздары Хо-хо мен Көртішқан. Алақай. Рахмет, шынымен де өте дәмді екен. Иә. Құмырсқалар қайдан қаптап кетті? Сиқырлы түстер, 10-шы бөлім. Менің құйрығым керемет. Мен сені ылғалдаймын. Міне, әдемі ауа шықты. Енді үш күн үйде отыратын болдым ауы. Үйде болдым таған. Сәлем, түлкі. Саған сәлем деме келді. Ақыры жетті ау. Бассың. А? Сен қолыңды қоймадың ғой. Құйрығым тым құрғақ болып кетті. Мен күтім жасауым керек. Я, қандай қорқынышты! Мен ешқашан далаға шыға алмаймын. Тез арада, маған көмек керек. Тағы бір есік. Түлкі, біз көрші болдық, біз көрші болдық. Күн көзіне шығып тұрсаңшы, әйтпесе көк өріп барасың. Не айтып тұрсың? Зеңді қайдан көріп тұрсың? Бұл табиғи тәрі. Түлкі, неге сонша боянып алғансың? Сенің түсің күлгін болып кетіпті. Мүмкін ұялғаннан қызарып кеткен шығар? Маған тез арада бір нәрсе ойлап табу керек. Шар! О, мынаны қара! О, көртішқан, мұнда бұға пісірілген тоқаш бәтір. Хо-хо, байқа! Хо-хо! Ой, көртішқан, жағдайың қалай? Хо-хо, бәрі жақсы. Жарайт, онда кеттік. Ай, қараңдар, көртішқаның арқасына не болған? Арқама не болыпты? Көртішқан, сенің арқан қызарып кетіпті. Сәлем, түлкі, мұның не сенің? Не, жо-жо-жо-жақ, мен түтін түлкі емеспін. Шымба, не көшпей жатыр, а? Ой, мұнау не, опа далап па? Мұна түсі қалай кетіруге болады? Бұл шашыма арналған баптауыш. Егер кетірің кесе, өзіңнің ескі досыңнан сұра. Ескі дос? Мысалы, қарт маймылдан. Сен маймыл ата жайлы айтып тұрсың, сен түлкісің. Осылай уақытыңды босқа өткізе берсің, бояуды ешқашан өшіре алмай қаласың. Көртішқан, кеттік, өзіңге барып өшіреміз. Көреміз, мен де өшіруге тырысып көргенмін. Суға түсуге қолайлы күн емес, салқын болып тұр. Маймылата, көртішқанға қараңшы, терісің түсі өзгеріп кетті. Ол шаш бояу қарналған бояу мен үстіне қабақ. Не дейсіз?
Шашқарнаға бояу екенін білгем, оны қалай кетіруге болады. Ата, көртішқанға өзінің түсін қалай қайтарамыз? Терісінің жүні өскенде қалай. Демек жақын арада емес қой. Бұрынғы қалпыма келуім керек. Ата, бізге көмектесіңізші, көртішқанның мұндай жағдайға ұшырағанына мен күнәлімін. Табиғи түске бояуға болады. Қара түсті қайтаратын бояу бар. Сендерге қайсысы келеді екен? Қазір көрмейін. Ой, дәл керек кезінде ұйықтап кетті. Көртішқан кеттік, орманнан іздеп көреміз. Мынау көк түсті бояғы шығар. Біз табиғи бояуларды іздеп жүрміз. Мынаны да ала кетейік. Ия. Кеттік. Кеттік. Бір бояу таптық, бірақ ол қара түсті емес. Бұл бізге келмейді. Quack. Jang bar. Tolong dar. Quack, quack, quack. Quack. Kaba, kaba. Kaba sak. Kaba sak kasayip. Dostlar, sindirge ne bol? Bol men goy. Basındağı goa goa gülü sarı boyau. Koko, маймыл атаға гуа-гуа гүлі мен көбелекті апарып берейік. Қара бояушы. Оны ертеңіз дейміз. Иә. Бізде үш түрлі бояу бар. Мынау таран бояғышы, көк бояу, мынау сары гардения. Ол бізге сары түс береді. Сонымен ұстарыңыз суға толтырдыңдар. Енді оны араластыру үшін маған ақ түсті бір зат керек. Міне, маған сала беріңіз. Керек түсті шығару үшін біраз уақыт керек. Біз көртішқан мен бірге күтуге дайынбыз. Көбелек, қызыл түс тұрған ыдысқа сүңгі. Ал, гуа-гуа, сен көк түс тұрған ыдысқа. О, мынау сиқыр ғой, олар өз қалпына келіп жатыр. Керемет! Егер көртішқан мына ыдысқа секірсе, ол да осындай болады ғой. Өкінішке орай олай емес. Өйткен олардың үстіндегі мен ыдыстағы бояу араласып, жаңадан түс пайда болды. Түсіндім. Қызыл мен көк бояудан күлгін түс шығады. Ал көк пен сары бояудан жасыл түс аламыз. Ал қара түс. Маған қызыл түс керек. Қараңдар, түлкі де терісін бояп алыпты. Мен болмасам. Көртішқан осы түсті қайдан алды дейсің? Солай ма? Бояу мен тұзақ құрған сен екенсің ғой. Әрине, бояуларды тапсын деп мен істедім. Енді мен өзімнің қызыл түсімді алдым. Тоқта, оның барлығы саған керек емес. Саған керегі ол... Енді ол... Сен сары бояуға малынып алсаң да жеткілікті болар еді ғой. Неге бұлай болды? Үйге барғым келеді. Сонда осы үш түсті қосып қара түс алуға болады екен. Бірақ бізде бояу жоқ. Қара түс. Көртішқан, ыстық су дайын. Суға түскің келе ме? Ия, жақсы. Рахмет.
Кунаган кара. Я, бул көмүр, ал көмүрдүн кара түстү боёо экен сүндүм. Рахмет. Ой. Вайындама. А. Менин карным кайта ак түскө айналды. Рахмет. Эчтең этпейт, достум. Табигаттын тамаша түстөрү көп. Бирок менин сүйүктүү түсүм кара. Үйкөнү бул түс менде жана менин досум Хохода бар. Жылтыр заттар. 11-ші бөлім. Қар, қар. Қар. Менікі, менікі, қар. Қар, қар. Менікі. Жоқ. Ұрлақшы, тенімді қайтар. Сәлем. О. Таспақа, саған не болды? Қарға менің затымды тартып алды. О. Менің затым жалпақ болған. Ол жарқырайтын. Та-да! Бұл да менің бағалы затым емес. Та-да! Нау! Та-да! Менің алтын тиынымды ештеңе алмастыра алмайды. Қар! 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 Мен көріп тұрмын, ана жерде тұр. А, бір минут. Қарап көрейін. Қар! Мұна қарғаның қарағаны жаман. Уайымдама көріп шыққан. Мен оның көңілін аударуға тырысып көрем. Ал сен болсаң, түйінді қайтарудың жолын құрастыр. Жүр айт. Жылтыр зат, менікі, менікі. Қар, менікі, менікі. Менікі. Жоқ. Менікі. Бұл емес. Таптым. Қар, қар. Қар, менікі. Көршіқан, сен таптың ба? Мен оны көп ұстап тұра алмаймын. Менікі. Тезірек. Қар. Менікі. Қар, менікі. Қарсыласымыз қандай күшті. Хо-хо. Эй, ауырттың. Ой. Тыйында алмадым. Ол қатып қалыпты. Ай, менің қолымнан келет, қарада тұр. Осы жолы көңілін сен аула. Жарай, тұрысып көрейін. Қазір түн болса ғой, менің түсім қара. Қараңғыда мені ешкім көрмейтін еді. Қара дейсің бе?
Hey, karğanın tüsü qara. Taptım. Ya. Kar. Selim. Kar. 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 Мүмкін ол бір нәрседен қорққан шығар. Қорқатын не көруі мүмкін? Әрине, ол менің түрімді көріп қорқып кетті. Мен жауынгер пандамын, солай ғой. Кунг-фу пандамын. Сен жауынгер емес, қарақшыға көбірек ұқсайсың. А? Иә, қарақшыға. А, мүмкін қарға қарақшыдан қорқатын шығар. Оның көңілін аудармай қорқыту керек еді. Таспақа, мынаған қара. О, менің бағалы сатым. Рахмет. Не істедің? Ол сенің бағалы тиының ғой. Иә, бұл менің қымбат шоколадты тиінім. Мен тамсанып жеп алайын. Қайтарғандарыңа көп рахмет. Міне. Мінекі ал. Бөліспе қойыңа болар еді.
Достарыңа әр қашан бөліп беруің керек. Рахмет! Рахмет! Қандай дәмді? Мұндай дәмді шоколадтың дәмін татып көрмеппін. Иә. Жұмбақ жұмыртқа. 12-ші бөлім. Хо-хо, мынаны қара, жұмыртқа. А? Жұмыртқа? Бұл қандай жұмыртқа? Ой, жоқ. Ей, соға берме. Оны қорқытып аласың. А оның анасы қайда? Жақсы сұрақ. Бұл кімнің жұмыртқасы? Жаңбыр жауғалы тұр, жаңбыр жауғалы тұр, жаңбыр жауғалы тұр. Жасым ол кімнің жұмыртқасы екенін мүмкін сіз білесіз. Құстың жұмыртқасы емес. Олардың көлемі мұндай үлкен болмайды. Жаңбыр жауғалы тұр. Балалар, тасбақадан сұрап көріңдер. Мүмкін солардың жұмыртқасы. Сау болыңдар. Сау бол. Сау бол. Ой. Бұл менің жұмыртқамның қабығы. Естелік үшін қалдырған. Тасбақаның жұмыртқасына ұқсамайтын сияқты. Жаңбыр күшейіп барады, тезірек үйге қайтайық. Жарайды. Орап қояйық. Ол жаурап қалмауы керек. Рахмет. Көріскенше. Меніңше бұл аққудың жұмыртқасы. Ол үлкейгенде бізді көкке ұшыратын шығар. Бәріміз бірге ұшамыз. Менің ойымша мұнда динозавр бар сияқты. Ол бізбен бірге қалың орманды зерттейтін болады. Иә, динозаврдың жұмыртқасы болса керемет қой. Иә, аққудың жұмыртқасы болса ол да жаман емес. Олар өте әдемі ғой. Керемет қыз. Бұл кім? Әй, кім деймін? Бұл кім? Бұл кім? Міне, ұстау оны! Міне, мұнда! Міне, міне! Ой, қане, анда! Ай! Ой! Бұл-бұл, жұмыртқадан шыққан ғой! Я, жұмыртқадан шықты! Біз оны қалдырамыз ғой! Ия, әрине! Анасын тапқанша бізбен бірге болады. Алақай! Ой. Ah!
Сәлем, достар! Қандай сүйкімді бөпе? Сәлем! Ол қимылдап жатыр! Ол жапжасыл! Ол қияр сияқты! Оның анасы кім екенін білесіңдер ме? Білмейміз. Мұңая берме! Жақында анаңды табасың! Я, менде саған беретін бір нәрсе бар. Ала ғой. А? Ол кішкентай итке ұқсайды. Ой! Ай! Ай! Бұл не тағы? Мен сені кеудеме тағып жүремін. Ренжіме, бұл жұмыртқадан шыққан сені кемес, қайтар оны маған. Не дейсің, жұмыртқадан шыққан, қандай жұмыртқадан? Қане көрсетші, бұл салған жұмыртқадан ба? Кәдімгі жұмыртқадан, ол анасынан айырылып қалған. Солай ма? Онда ол тәртіпті болуы керек. Қане күлімде. Ой-ой-ой, мұна кішкентейдің мінезі бар екен. Рұқсат етсеңдер, мен оны қарап шығайын. Қане келе ғой, келе ғой. Жоқ. Қараңдар, оның анасы келе жатыр. Қане, тістеп көр. Қане, тісте, тісте, тісте. Тағы да тісте. Сенің қолыңнан келеді. Түлкі, кішкентайды қайтаршы өтінем. Ол енді сендердікі емес. Түсінікті ме? Ендеше, ендеше, мен саған қазір. Мен ала қой. Мен сонша қорқыныштымын ба? Менің қасымда болсаң, сен ешкім ренжітпейді. Сәлем. Біздің кішкентай қолтырауын екен. Ол анасын тапты. Сәлеметсіз бе? Алла ғой. Сау бол! Сау бол! Міндетті түрде қонаққа келіп тұр. Сау бол! Я, келіп тұр! Бізді ұмытпа! Сау бол! Сау бол! 12-ші бөлімнің соңы. Үлкен қарбыз. 13-ші бөлім. А?
Ай, не деген ыстық. О, менің сәлемдемем. Не? Аяғы бар қарбыз, сені жеп алуым керек пе? Хо-хо, бұл мен. Көр тышқан, бұл сен бе? Шіркін ай, мұна ыстық күнде қарбыз жегеннен артық не рахат бар дейсің, а? Рахмет. Бірге жеп алайық. Шоғыл сәлемдеме. Мен аша салам. Келе жатырмын. Ой. Бұл сіздің сәлемдемеңіз. Міне, мына жерге қол қойыңыз. Күте тұрыңыз, бір минут. Мынау сізге. Сау бол. Сау болыңыз. Ой. Ой. Хо-хо, сен қарбызды өте жақсы көресің. Қайдан алғанымызды көрсетейін бе? Я, әрине, я. Кеттік. Әй, тоқта. Қара, міне қарбыздар. Хо-хо, хорош. А? О, не деген үлкен қарбыз. Ұмытып барады екен. Біз бұл қарбызды ала барып, достарымызды тойдыруымыз керек. Иә, дұрыс айтасың. Тұзақ құрушының үстік жұмыса. Қызық, тұзаққа кім түседі екен? Ой, ой, орнына қойыңдар. Қайтар деймін. Не? Не болып жатыр? Анықтауым керек. Мына ыстық күнде қарбыз жегеннен артық ештеңе жоқ шығар. Әсіресе қарбыздың өзі жегенімізді қалап тұрса. Сендер қайда бара жатырсыңдар? Түлкі, бұл сенбісің. Біз бұл үлкен қарбызды достарымызбен бөліп жеуге апара жатырмыз.
Bizge kosılgın keleme? Ya şınında senderge jetkizudun özü kıyın şığar. Tyndandar, men senderge onu karay turuğa kömektesem, al sender kömek şakırıp kelindir. Bırak. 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 Otan da, men senderge kömektesem. Сәлем! Сәлем! Үлкенін әй! Үлкенін әй! Не деген үлкен қарбыз? Бөліп алсақ қалай қарайсың? Не деген үлкен? Я, бөліп алайық. Жалқау болмайық, үлкен ағаштың жанына апарайық. Қанеки! Я! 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 Алға! Алға! Я! Алға! Алға! Қане! Алға! Жалқау болмаңдар! Алға! Алға дейін! Алға! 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 Түлкі, қайдасың? Мен мұндамын, мұндамын! Қане, қане! Алға! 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 Түлкі! Түлкі! Келе жатырмыз! Түлкі, келе жатырмыз! Түлкі! Алға! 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 Солға, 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 оңға, солға, солға, оңға. Қарқар! Түлкі, ұста, ұста дейм! Алға, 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 алға. Бен, мендер, асқанаға. Түлкі, алға жей кереміз. Алға, алға. Біз не? Басқа жерге бұрылып кеттік пе, қалай? Біз не түлкінің үйіне келдік пе? Біз сонда қарбызды түлкінің үйіне кеп бөлеміз бе? Әрине, неге бөлмеске? Мен сендерді алған жоқпын. Мінекей ұста, сенімімді ақтадың. Түлкі, қарбыз барлығымызға орта, олай болмай. Сонмен жетер, басыңдар, барыңдар. Бұнда сендерге берер ештеңі жоқ. Басқа қарбыз тауып алыңдар, жолдарың болсын. Барлығын өзім жеймін, барлығын өзім. Түлкі, бері қайт, түлкі, бері қайт. Не, есті тұрған жоқпын, қаттыра қайтшы. Түлкі, абайла. Бұл менің. Қорқат ештеңе жоқ, бәрі өз орнында. Қарбыз жейміз, қарбыз, қарбыз, қарбыз жейміз, қарбыз. Асты досың мен бөліп ішсем, сонда ғана дәмді болады. Қалай ойлайсың, Хо-Хо? Рахмет, мен мұнда отырайын. Қап! Сәлемдеме келгені мүлдем есімнен шық кетіпті. Ал, қарбызды жарып, барлығы шеп алып, мұнда істейтін ештеңі жоқ. Одан да, Хо-Хоның сәлемдемесін көріп келейін. Ия, тезілік барайын. Сәлемдеменің ішінде не бар еді? Онда мұз болатын. Не болса да бәрі бір, ол менде болсын. Оның тұрғанына көп болды. Ия, мұздың барлығы еріп, су болып кеткен шығар. Не ол декен?